Di'ak, ha'u hahú kedan ba jestór sira, hahú husi konsellu diretivu, ida ne'ebé iha hanoin para atu dezenvolve buat ne'e, tenke hanoin ona katak Tatoli ne'e iha ne'ebá dezempeña nia knaar, tanba ohin ko'alia dezempeña tinan 10, entaun ba oin ne'e nia tenke dezempeña nia knaar hanesan guarda-rede ba informasaun nasionál, tantu internasionál ne'ebé liga ho situasaun Timor ou mundu. Ne'e tenke, hakarak ka lakohi. Segundu, tenke buka ona atu halo oinsá para depois transforma modelu sira servisu anteriór ne'ebé tradisionál ne'e mai dijitál. Ne'e mai dijitál. Tanba terseiru, ita buka halo oinsá para depois adapta ona ba iha evolusaun dijitais sira ne'ebé mak agora iha, liuliu aplikasaun sira ne'ebé mak iha, tenta atu adapta ba iha ne'ebá ho mudansa ritmu de servisu ida ne'ebé konvensionál uluk. Tanba Tatoli ohin loron, se ita bele haree, ita-nia produtu ne'e sei iha de'it iha level ida de'it. Mak uluk kedas ha'u iha ne'e, karik funsionáriu sira iha ne'e sei hatene, ha'u iha ne'e mós ha'u hatete beibeik katak ita-nia, ita sei konsentra de'it ba atividade governu, ita konsentra de'it ba iha serimónia sira ne'ebé iha, ita sei depende ba konferénsia imprensa, maibé ita haluha tiha para atu sai ita-nia produtu ida ne'ebé Tatoli ninian loos para ema haree Tatoli karik idéntiku no ho brand ne'e, por ezemplu, investigativu ne'ebé ba in-depth ba atu denúnsia ba públiku katak governu halo eviksaun ne'e tanba razaun ida loloos, loloos objetivu ne'e mak ne'e. Tenke hatete. Tenke hatete para ema komprende katak, oh, afinál eviksaun ne'e la'ós hanesan média seluk-seluk hatete ne'e, eviksaun ne'e ba haree ba objetivu longu prazu ne'e, ne'e buat di'ak ida. Ne'e tenke halo misaun sira hanesan ne'e. Halo in-depth reporting, depois aprende, buka ona, devia Tatoli ba halo kompetisaun, maibé Tatoli halo fali cek faktu ba notísia sira seluk ne'ebé sai. Tanba clearing house ne'e, Tatoli nia misaun ida clearing house. Ne'ebé to'o ona tempu para Tatoli halo fila fali, notísia sira seluk ne'ebé mak sai ne'e, imi labele kompete ho sira. Cek duni sira-nia faktus ne'e loos duni ka lae. Keta halo sira-nia faktus ne'e halai runguranga fali para depois dezvia de'it públiku ninia rasa. Ne'ebé devér morál, responsabilidade ne'e iha Tatoli tenke halo ida-ne'e. Ne'ebé ikus liu ba jornalista sira, ami-nia tempu, ha'u mós eis-jornalista ida, ami-nia tempu, ami kaer tape, halai tuir ema para sei gravasaun ne'e ba ema, maibé imi-nia tempu, ha'u dehan, ha'u bele hatete dehan katak ha'u kontente tanba imi-nia tempu, ohin imi bele jornalista tuur iha AC, no mós dala ruma bele la tuir tan ona ema seluk tanba baze de dadus agora ne'e, mosu internet mai ne'e, fatin-fatin ne'e baze de dadus iha. Buat ne'ebé iha maka hasa'e ita-nia koñesimentu, kapasidade de análize dadus, para depois bele sai informadór ida ne'ebé mak di'ak hodi eduka no ita-nia sosiedade ba Timor ida ne'ebé aban-bainrua ita bele hatete ho ninia sivilizasaun rasik. La'ós adapta ema sira seluk ninia rasa. Ikus liu, ha'u hakarak aproveita oportunidade ida-ne'e, hakarak parabeniza señór Noemi ho nia estrutura tomak, no mós jornalista sira iha Tatoli, ho sira-nia esforsu ne'ebé mak sira iha, kontinua kaer metin no tenta atu hakat ba oin, ba mehi sira ne'ebé ami na'in-rua hatuur iha tempu ne'ebá. Ami, ha'u pesoál, ha'u orgullu tanba nafatin fó kontinuidade ba sasán sira ne'ebé ami hatuur ona. Ida-ne'e sinál ida ne'ebé mak di'ak, i ha'u fiar ritmu sira hanesan ne'e ita kaer metin, ita sei la lakon atu kompete mós ho ajénsia sira seluk-seluk, maske ita foin maka liu dékada ida. Ba públiku, kontinua akompaña notísia Tatoli ninia, tanba Tatoli ne'e, nia eziste para depois atu serví ba públiku. Tatoli, públiku nia, sira ne'ebé servisu iha Tatoli ne'e hetan osan mós husi, nu'usá, povu nia osan ne'e ka lae, ne'ebé kontinua fiar iha Tatoli i fó mós nafatin ita-nia hanoin di'ak para atu depois Tatoli hadi'a nia kualidade tanba servisu na baze online ne'e interativu. Notísia ruma sai karik labele komen trata iha ne'ebá, mas fó komentáriu ida ne'ebé fó pozitivu iha ne'ebá i husu mós redasaun sira no mós líder sira iha Tatoli atu konsidera mós ema públiku ninia input sira-ne'e, labele ida-ne'e. Ne'ebé ha'u hanoin ha'u-nia liafuan ikus liu tinan 10 sei ki'ik loos, sei tama iha faze ida labarik, maibé tenke define ona ita-nia an, aprende ho buat ne'ebé mak di'ak, ajusta ita-nia an ba tempu ne'ebé reál, atu nune'e ita labele lakon kompetisaun ba futuru mai. Se lae, ita-nia futuru ne'ebé ema bolu dehan abstratu. Di'ak, ba